Ballerina Cappucina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme, una vera dadora. Espressona signora così seducente, fa perdere la testa, è sorprendente. Cappuccino assassino pensava di essere il re, ma con lei dimenticò Ballerina Cappucina. Oh là là, com'è, Cappuccino assassino? Non è più con te, ora è con me, e lo sai che è così. Ballerina Cappuccina?